Veel kord tere kõigile. Mina olen Eevi Tarro, koolielu ainemoderaator ja töötan Võru Kreutzwaldi koolis. Kuna ma ise olen osalenud, arvan, et üsna paljudel sellistel veebipõhistel masskursustel, siis kui pakuti võimalus, on mul tahtmine rääkida sellest õppimise vormist kõigile. Teistele ka. Nii. Nii palju veel, et see on minu päris esimene iseseisev veebiseminar. Olen natukene ärevil. Aga kõigepealt, mis see MOOC, mis seal pealkirjas on, endast kujutab. See on lühend. Väljendist Massive Open Online Course. Nii et massidele avatud online kursus. Kõikidele MOOCidele, olen mina aru saanud, on ühine see, et nad on tasuta. Nad on täiesti veebipõhised. Nad üldjuhul ei ole pikad, kuigi täna me räägime ka sellisest kursest, mille pikkus on 9 nädalat ja minu arust on see juba üsna pikk, aga nad kindlasti ei kesta aastaid. Ja kuskilt ma lugesin, et vaja on vaid arvutit ja internetiühendus, aga ma panin siia juurde, et tegelikult on ikkagi aega ka vaja. Ja sellega peab üsna niimoodi arvestama, et kui mis iganes kursusele minna, et sul selle kursuse läbimiseks ikka tõepoolest korralikult aega ka. Räägin nendest võimalustest, vahenditest, kus ma ise olen osalenud. Üks võib-olla, et kõige suurem nendest on European SchoolNet Akadeemia. Ja ütlen kohe ära selle, et mulle selle kursused väga meeldivad. Siis Eesti õpetajatel on vist küll kõige pikemad aega olnud kättesaadavad Edwinningu õppimislaboris toimuvad üritused. Need on hästi lühikesed, aga väga head. Siis on eelmisest, ei valetan sellest kevadest, uus selline platform EMMA. Lühend European Multiple MOOC aggregaator. Nagu siin pildi peal näha, on tegemist beta-versiooniga, et seda veel arendatakse, aga kursused seal toimivad. Ja õppida saab. Ja sellel platformil on täiesti eesti keelde tõlgitud kursusi, täiesti eestikeelseid kursusi. Ja leidsin ka Tartu Ülikooli selliste masskursuste loetelu. Ise ma nendel osalenud ei ole, aga sellel kevadel ma tahan veel kursuse osaleda küll. Nii et sellised neli, noh, võib öelda suurt ühendust, kes selliseid masskursusi pakuvad. Alustan Euroopa Kooliakadeemiast ja nüüd ma panen teile selle linki, et te saate ise minna sinna lehe peale. Üks moment. Nii, kus minu chat on. Et teie saate minna sellele lehele ja nagu mul siin esimesena kirjas on, on see kursuste avalik loetelu minu arvates ka üks hea asi, et ei pea üldse registreeruma, ei pea kasutajat tegema selle jaoks, et saada teada, millised kursused
loetelus praegu välja pakutavad on. Ja kui teil midagi selle kohta küsida on, siis palun küsige chatis. Nagu ma ütlesin, et mul on esimene iseseisev beebiseminar ja ma ei julgenud ekraani jagamist ette võtta, et kohe siin paralleelselt näidata, mis selle lehe peal on. Aga ma arvan, et te saate väga ilusti selle lehe peal ise vaadatud. Üleval paremal on seal valik kursused ja sealt kõik need pakutavad kursused koos selle infoga, mis ma siin just tutvustama hakkan, koos selle infoga nad seal kätte saadavad on. Ja meeldib mulle, et väga täpselt on ära kirjeldatud sihtrühm, nii et kui see kursus valida, tahta sinna minna, siis tõepoolest saad ikkagi hinnata seda, et kas see üldse minule on mõeldud, minu jaoks valmistatud. On ilusti kirjas, millal algab, millal lõpeb, mitu nädalat kestab, kui suurt töömahtu selle nädala juurde, nädala kohta arvestatakse, kas 2 tundi, 3 tundi, 4 tundi, üldjuhulega nad mahukamad ei ole arvestatud. Ja nii nagu siin kõrval pildi peal näha on, on nad on erinevate moodulitena ja tegelikult igal kursusel oma selline pildikene, mis selle teema on, millal algab, millal lõpeb ja üldiselt on süsteem selline, et kui järgmisel nädalal järgmine moodul avatakse, siis see eelmine nädal jääb avatuks, et ega sellepärast ta eelmis nädalat ja selle materjale kinni ei panda. Seal avalehel ilma igasuguse sisse logimiseta, kasutajanime tegemiseta on infotunnistuse kohta, kes saavad tunnistuse, millistel tingimustel tunnistuse saab ja on ka need õpetajad, kes seda kursust õpetavad, kes need materjalid on ette valmistanud. Mis mulle väga meeldib, eriti selle Euroopa Kooliakadeemia kohta, on see, et minu arvates on siin kõige süsteemsemalt see materjal esitatud. Ja nende kõik kursused ongi niimoodi, et on väikene video, tõepoolest hästi lühikene, mõni võib-olla isegi alla 3 minuti, aga üldiselt 3 kuni 8, võib-olla on ka üks video 9 minutit olnud. Aga üldiselt tõesti lühike konkreetne video, milles materjali tutvustatakse. Ja nüüd on see videotekst ka tekstina kätte saadav, et video all on link ja saad sellega ilusti kas ekraanilt lugeda või välja printida, kui selleks soovi on. Olen proovinud nii, et kuulan ja loen, aga mulle see variant ei sobi. Mulle meeldib videot vaadata. Aga kellel vaja, saab ka tekstiin võtta. Ja ülesanded, siin kõrval on ka näha, näiteks number 2 ülesanne, et on siin ilusti ülesanne, osadeks tehtud selline ülesanne ja kui ma siia nüüd lähen, mul on pildina, mina seda teha läbi ei saa, aga seal on kõik need materjalid, mulle avanevad kõik materjalid, mis selle ülesande juures on vajalikud ja kohe nende materjalide juures on see koht, kuhu ma vastan. Küll on vaja pädetisse panna vastus, siis ongi see link pädetile ja ma saan kohe sealt materjalide juurest vastama. Et selle Euroopa Kooliakadeemia kursuste juures, jah, minu arust ei ole üldse võimalik ära eksida selle koha pealt, et ei tea, kuhu ma nüüd vastan. Ja kui siit pildi pealt vaadata, siis 2-6 on olnud mingisugused lisamaterjalid, et neid ei ole mina selle aja sees jõudnud läbi vaadata, aga need kohustuslikud ülesanded, kui ma õigesti mäletan, siis kui mul on nad läbi tehtud, ära vastatud, siis kas ma saan ise ära märkida,
kuna pädetisse vastamine siis ilmselt automaatselt ei lähe, et mul on ülesanne vastatud. Järgmine, kui on järgmine ülesanne lahti, siis tuleb siia pluss ja saan ma need järgmise mooduli materjalid ja saan need järgmise mooduli selle vastamised ka. Ja siin on nüüd pilt sellest, kuidas siis kursusel osalejale see ülesanne konkreetselt näha on. Et mul on siin näitena number 1 ülesanne, mul on need kõik ära lahendatud. Siin on siis see video. Video all näete kohe see tekst või link tekstile. Ja siin all on selgitused, mida õpitakse, kuidas õpitakse ja seal allpool, mis siia pildi peale ei ole mul mahtunud, on siis vastamise koha peal ka kohe link või link vastamisele. Nii. Ja veel mulle meeldivad selle Euroopa Kooliakadeemia tunnistused. Tunnistus on alati kahe leheküljeline. On ilusti kirjas, millise kursuse oled läbinud, kuupäev või kuupäevad, millisel ajavahemikul kursus toimus, et selle kursuse läbi viia on European School Net Akadeemia nimi. On allkirjad ja siin allpool on õpetajatele, vähemasti meile on see oluline, kirjas ka ilusti mitu tundi. Ja see on nüüd sellest nädala koormusest arvestatud, mitu nädalat ja kui palju siis selle nädala koormuseks on arvestatud. Ja teise lehekülje peal on väga korralikult, põhjalikult kõik need teemad, mis läbiti. Iga mooduli kohta täpselt need alateemad ka kirja pandud. See näide siin on nelja mooduline, neli nädalat see kestis. Aga kui oli 7 nädalat, siis on siin 7 moodulit ja kõik need teemad on siia ka jällegi ära mahutatud. Nii et sellest Euroopa Kooliakadeemiast olen alati need tunnistused ka saanud. Nii, kas on selle kohta midagi küsida? Siis ma edasi läheksin juba teise muugi pakkuja juurde. Nii, kui hetkel ei ole, siis teine selline üleeuroopaline online-kursuste, massiliste kursuste pakkuja on sellest kevadest. Ja mina nimetangi teda emmaks. Ja aga vahepeal ma panen teile linki ka, et te saate selle lehekülje peale ka minna. Siin, kui te sellele platform European MOOCs EU lehe peale lähete, siis ongi kõik need pakutavad kursused selliste piltidena. Mina olen siin natukene omavolitsenud pilte teise kohta tõstnud, sest ma tahtsin siin esimeseks panna eestikeelsed. Kuna siin on erinevad ülikoolid, et kui te veebilehele lähete, siis siin minul on halli riba peal, on kõik need ülikoolid üles loetud ja Tallinna ülikool on selle platformi kaasosaline. Eestikeelsed on siin kursused mõttiseast igapäevainus ja arvuti kasutamine õppe uurimistöös. Nutiseadmete koolitusel olen osalenud ja arvuti kasutamine uurimistöös. Olen natuke nördinud, see pidi täna algama ja nüüd kui ma täna läksin vaatama, siis selgus, et ei, see algus on edasi lükatud ja algab hoopis veebruaris. Aga kui nüüd selle kursuse pildi peale minna, siis minusti on isegi vaja klõpsata, tuleb siit selline selgitus,
No näiteks arvuti kasutamine uurimistöös, et õpetajan Mart Laanpere kursus on suunatud üldhariduskoolide gümnaasiumiõpilastele ja ilmselt ta põhikooliõpilastele on raske, aga ka õpetajatele, kes soovivad oma uurimiste tegemise oskusi värskendada ja muidugi kõrgkoolide tudengitele. Ja siin on seda pikemalt, et lugeda siis tuleb klõpsata. Aga oluline on see, et siin on näha ka, mis keeles on. Et saab nii eesti keeles kui inglise keeles seda kursust läbida. Ja sama nutiseadmed igapäevaelus saab nii inglise keeles kui eesti keeles. Ja kõik need teised, mis teil seal avalehel avanevad, näha on, jällegi igal pool on näha, mis keeles see kursus läbitav on. Nii kui nüüd siin edasi minna, jällegi ilma, et kasutajanime teha, ilma, et kuskile registreeruda, saab kursusega tutvuda. On siin pealkiri, õpetaja, millal algab 29. veebruaril. Sellest 44. nädalast ma küll aru ei saa. Teistel kursustel on siin kirjas, mitu nädalat kestab, aga see ei kesta 44 nädalat. Ja et on tasuta, siin all on nagu ikka selgitus, mida õpetatakse milleks. Ja tulevad siin ka ilusti nädalate kaupa kõik need teemad, mis läbitakse. Aga pildi panin ma siia selle paremal pool oleva kahe nupu pärast. Et kui ja on 9 nädalat on selgituses, aga see ei alga ka 44. nädalal. Siin tõlkimise juures, et kui sealt noolekesest lahti tõlpsata, siis seal ongi, kas oled sa ingliskeelses versioonis ja siis sa valid eesti keele või kui sul on eesti keeles, siis sa saad valida ingliskeelse. Et üldiselt nad kahes keeles on, aga siit koha pealt saad valida selle keele, mis keeles sina tahad lugeda, materjale, mis keeles sa tahad ise ka vastata, kuigi vastamine on nii nagu ka ingliskeelsele ja sina saad ikka eesti keeles kirjutada. Ja see eesolev nupukene, siit kaudu saad siis kursusele registreeruda ja kursuse materjalide juurde. Nii, tulen tagasi, küsin, kas selle Emma kohta on kellelgi midagi küsida, nii kaua kuni teie võibolla küsimusi kirjutate siia chatti, siis räägin enda kõige suuremast elamusest sellel kursusel. Seda platformi või? Panen uuesti. Aha, ma ei pane. Ma osalesin ühel Prantsuse ülikooli kursusel. Ja kursus oli siis prantsuse ja inglise keeles. Ja mind lihtsalt huvitas, kas ma ingliskeelsel kursusel, mis siis originaalis on prantsuse keeles, kas ma saan hakkama. Ja ma küsin, et kujutate ette, ma sain hakkama. Et tegelikult ei ole see keeleprobleem üldse nii hull, kui me arvame. Nii kui küsimusi ei ole, siis räägime Tartu Ülikooli masskursustest. Nendel on ka, ma ütleksin, üsna pikk loetelu ja ma keskendun või räägin, tutvustan ikkagi seda kursust, mis on eesti keeles. Aga üldiselt on Tartu Ülikooli masskursused
nagu kõik tasuta. Neid käsitletakse kui täiend õppekursusi ja kirjas on, et kursuse läbinu saab Tartu Ülikooli tunnistuse. Ja Tartu Ülikooli kursustele üldiselt on selline oma registreerimissüsteem ja ka nendele masskursustele on online registreerumine, aga selle Tartu Ülikooli registreerumiskeskkonna kaudu. Kirjas oli, et üldjuhul on see keskus 4 nädalat, see programmeerimise kursus, mida ma kõige rohkem eesti keelest olen, tean, et on eesti keeles ja kõige rohkem tahan tutvustada, see kestab 4 nädalat, kuigi kui siin neid ingliskeelseid kursusi vaadata, mis pildi peal on, siis siin on enamasti 6 nädalat. Ja vabandust, ma panen teile linki ka, et te saate ise minna vaatama. Ja võib-olla tahate mõnel ingliskeelsel kursusel ka osaleda. Ja kes mingilgi moel Tartu Ülikoolis õpib, siis ka nende masskursustel osalemiste eest jagatakse, mina saan niimoodi aru, ainepunkte. Nüüd siis sellest, ma lugesin küll välja Tainsast, eestikeelsest Tartu Ülikooli poolt organiseeritud, välja töötatud masskursusest, programmeerimisest maalähedasel. Kestab see 4 nädalat, sellel kevadel peaks ta praegustel andmetel algama 7. märtsil ja kestab 3. aprillini. Ja suunatud, koostatud see kursus ongi kõigile ja eelkõige täiskasvanutele ja olen kuulnud sellist kursuse läbiviijate tagasisidet esimesest kursusest, et need, kes osalesid, et tegelikult tõepoolest inimesed saavad sellega hakkama ja midagi karta, et oi, see programmeerimine ei ole põhjust. Ja nii nagu siin kõikide Tartu Ülikooli kursuste kohta, siis ka selle kohta saab tunnistuse. Ja mingeid eelteadmisi erilisi sellel kursusel osalemine ei eelda. Nüüd pärast selle esitluse valmistegemist lugesin ma kuskilt, et kevadine kursus on eelkõige Pythonis programmeerimise õpetamisele. Et mul on väga kahju, et ma ei ole ise sellel kursusel veel suutnud osaleda, aga sügisel, mis oli täpselt selle aja pärast, mul ei olnud seda aega, et need 4 nädalat programmeerimisega tegelda. Ja viimane selline keskkond, kus onlainis kursused toimuvad, on eedviningus. Vaat siin on nüüd küll niiviisi, et jah, selle teema näeb ära, aga et siin osaleda, sellel kursusel osaleda, peab kindlasti olema eedviningu kasutaja. Ja kuigi need koolitused toimuvad nagu täiesti eraldi eedviningu õppimislaboris, siis sa pead olema eedviningu kasutaja, sul peab olema eedviningus kasutaja tehtud, registreeritud ennast, siis sa saad ka nendel õppimisüritustel osaleda. Nii, panen jällegi linki ja tegelikult on mul väga kahju, et teise pool aasta eedviningu õppimisürituste kava ei ole veel avaldatud. Et 2 korda aastas neid avaldatakse, kuskil septembri lõpu poole
nad tõesti väga septembri alguses ei avalda ja jaanuaris ei ole kah veel tänaseks avaldatud. Just enne veebiseminari veel vaatasin üle. Aga tegemist on sellise lühikese online intensiivkursusega. Tõepoolest mingi 4-5 päeva on sellist aktiivset õppimist ja täiesti viimasel ajal on niiviisi, et ütleme, et ühe ülesande peale on arvestatud, et kahe päeva jooksul teed ära, järgmise kahe päeva jooksul ja veel kaks päeva, ütleme, nagu kolm ülesannet ongi ja siis on selline arutelu, vaat see on nüüd siin väga hea, et tõepoolest üle Euroopa on õpetajad sellel kursusel ja sa saad tõepoolest ülevaate sellest, mida ka teistes Euroopa koolides tehakse ja kuidas tehakse. Et mina olen uurinud nende nutivahendite kasutamist ja ütleme seda VOSK filosoofia rakendamist koolides. Nii et tõepoolest erinevates nendes koolides, millised probleemid on, kui palju kuskil kasutatakse, täiesti ilusa ülevaate saab. Ja nagu ma siin ütlesin, et toimub see kursus Learning Lab, see on siis õppimislaboris. Kõik materjalid on seal, kõik need vastamised on seal õppimislaboris. Siin on põhiliselt niimoodi, et ühe nädala ülesanded, aga vastamine, kui ma kiitsin seal Euroopa Skuunet Akadeemias, et täpselt selle ülesande juures on ka vastamine, siis siin on väga sageli vaja kuskile koorumisse arutlema minna. Nii et siin tuleb natuke rohkem tähelepanelik olla, kuhu kohta see vastus kirjutada. Aga kui nüüd sellel kursusel tahta osaleda? Ega siin on ka niimoodi, et näete ilusti ära, mis teema on, kes kunas toimub, siis registreerimine on tõepoolest üsna täpselt üks nädal enne selle algust, et varem ei saa registreeruda. Ja ma pean ütlema, et ei tohi ka hiljaks jääda. See online vormile kaudu registreerumine toimub, ongi kinni, kuna osalejate arv on piiratud, kui see arv saab täis, siis rohkem sa selle nädala jooksul registreeruda ei saa. Ja minu arust on mul üks kursus, kus ma olen kaks korda üritanud osaleda, aga ma olen mõlemal korral registreerimisega hiljaks jäänud. Nii et ma olen aru saanud, et isegi mõnikord on päev paar varem lahti tehtud ja kõik kohad on hõivatud. Ja veel kord, et siia registreeruda, selle jaoks peab olema eetviningus kasutaja nimi tehtud, et sa pead olema eetviningu kasutaja. Ja siin siis selline ülevaade, mis on õppimisürituse kohta teada, mida sa saad lugeda. See on, veel ütlen seda, et suur tänu, et eesti keelde on kõik need ära tõlgitud ja siin on olnud ka kursusel niimoodi, et on eestikeelne tugi. Kõik materjalid on küll inglise keeles, kursus ise toimub inglise keeles, aga itsast on keegi, kes on toetanud siis vajadusel eestikeelte tõlkimisega või aidanud. Ma olen selle kursusel olnud, aga ma tunnistan, et ma ei kasutanud seda abi ja sellepärast ma ei oska seda rohkem kommenteerida. Aga tutvustatakse siis pealkirja, konkreetsed kuupäevad ja need on tõesti lühikesed. Need ei ole kunagi pikad, üle kolme nädala kohe kindlasti mitte. Mis keeles on ja muide sellele peab ka väga tähelepanu pöörama, et järjest rohkem on eetviningus, kuidas öelda, rahvuskeeltes kursusi. Et ongi itaalia keeles ja ei tõlgitagi inglise keelte, nii et kui sa itaalia keelte ei oska, siis sa selle kursusel ikkagi osaleda ei saagi.
prantsuse ja portugali keeles, nii et kindlasti peab vaatama, mis keeles kursus toimub. Siis jällegi see sihtry ja tõmbasin joole alla, et mis kuupäevast avatakse see registreerimisvorm. Tavaliselt nädal varem ja ma viimasel ajal ei ole küll seda märganud, ja et kui siin on kirjutatud, et 28. septembril avatakse registreerimine, et siis varem oleks avatud. Aga kunagi jah, varem ma ütlen, et ma olen kaks korda üritanud ja mõlemal korral registreerimisega hiljaks jäänud. Ja siis siin lühike sisuselgitus, mis selles kursuses õpitakse, mida, milliseid materjale jagatakse, millised ülesanded on. Nii, ja teate, minu poolt ongi kõik. Ja ma tean, et see tuleb varsti ja Kristi, ma isegi sellepärast lükkasin seda veebiseminari nii edasi, et äkki tuleb see eetvinningu teise pool aasta kava ära, aga jah, ei ole veel avaldatud. Aga ta kindlasti tõesti kas selle või järgmise nädala jooksul tuleb, nii jaanuaris kindlasti avaldatakse. Ja veel kord, siin on esiteks lühikesed, teiseks tõesti, kui on mingitki huvi, siis Euroopa koolid õpetajatega saab suhelda ja saab ülevaate sellest, mida teistes Euroopa koolides sellel teemal tehakse. Nii, kas on küsimusi? Et muidu mina tänan, minule on need online-kursused tegelikult tõesti väga meeldinud. Sa tõesti saad endale sobival ajal ülesandeid lahendada, ülesandeid teha. Sa saad suhelda ka väga huvitavate inimestega, kaaskursuslastega. Euroopa Kooliakadeemias on väga huvitav selline hindamise süsteem, et on lõputöö vaja teha ja mina pean hindama kahe oma kursuse kaaslase tööd ja kaks kursuse kaaslast hindavad minu tööd. On ka selline eraldi keskkond, kus see tegutsemine toimub. Et minu jaoks ka selline huvitav variant. Et saab selliseid võtteid, mida mujal kasutatakse. Ja minu jaoks on huvitav olnud. Et kui ei ole midagi, mina isenesest ajajärgi võin veel siin täiesti olla, kuulata, vastata küsimustele. Aga kui ei ole midagi küsida, siis mina soovitan küll, katsetage julgelt neid online-kursusi. Ja isegi kui nad on inglise keeles, siis et minu inglise keel on täiesti tavaline Eesti üldhariduskooli inglise keel 2 tundi nädalas ja saab hakkama. Aga siis suur tänu kõigile, kes kuulasid ja edukaid online-koolitusi. Võite siis alustada nendest, mida meie ülikoolid pakuvad eesti keeles. Aga inglise keeles toimuvatele kursustele soovitan ka minna. Ja minu arust ei ole seal ka mitte midagi, kuidas öelda, mingeid sanktsioone ei rakendata, kui see kursus, mis iganes põhjusel jääb lõpetamata. Ja väga paljudel juhtudel on need toimunud kursuste materjalid ka täiesti avatud
Nii et kui sealt Euroopa Akadeemiast vaadata, siis mitmed kursused materjalid on olemas, et saab vaadata ka siis, kui sa ei ole seal kursusel osalenud. Aga suur tänu! Jagage, soovitage, kes vähegi julgeb, osalege!